fait mal au cœur. Haina yasikitiha na tape j'aime yapvo kabo fuzi ndrongo ngazitabisha wiro. Zitsundre mwana. Ufu. Pvo tsihe madji, yentsi tsihe madji. Bofu ledzaha letsi dzube, ngasi wahara ni ledzaha. Bofu. Ye bahari tsiheye. Uitsi mndru yahiba mba hindru. Idjeke yapvo mwenye ngudjo kenda mwambiye ukanike mbe ndru yangu ila. Uitsi mndru yahiba mapesa, tsi mndru yahiba gari, tsi mndru yavundza nyumba. Mndru adjo kenda mwambiye ukaredjeze mwenyi. No! Wetsi mndru yahiba mba hindru. Idjeka hibi mbe, wahibi mbuza, wahibi milioni za milioni. No! Ukapvo ngudjo kenda yadolipva, emba bila hata. No! Oyi mndru yamenya mna mwana wa 5 ans. Mna mwana wa 5 ans. Yabaki lapitali une semaine. Ohawo watsushinda wamsauve, wakautsaha wasaidiwa no Waislamu. Ohawo kwadjashinda wamsauve, wakautsaha Waislamu, wakautsanga. Watru wakautsanga, ili walipve ze moyens pia, e mwana yasauvewa, yafanyilwa ze opération pia, no yasauvewa, yatsife. Yundrika tsena, hende arenge wasa tsena. Halafu apvo apvaha haroha. Yapvo ngudjo kenda arenge damu edje tsena pva. Apvaha ene mndru kudjoka mwara. Yaroha ngenda. Yeka nenda arenge ewahangu mimi. Eka nenda arenge waho bo mdzadze. Eka nenda arenge yawo yi mwanamshe hatru. Eka nenda arenge wawo yi bani hatru. Ilo tsi suala djangu. Itsi suala djangu. Bofu. Inu. Kudjambilwa première fois. Sha ngo ishe mtiti wa 5 ans. Kadjaka udjulwa kadze ndrongo dayi. Yarudi hadje parsu. Wasa tsena. Nge haka udjulwa ka, windo la yamenya wala tsena. Halafu apvo aroha. Même pas 3 semaines. Halafu yapvo ngudje, yapvo watoto wasa walo mondziani. Yapvo watoto wasa ya walo na 6 ans na 7 ans walo mondziani. Yapvo kapvatsi mndru udjo lala tranquille. Kadja hifadhwi amba pvahanu mathalan, nde hintsi ndrongo ya problème ya mndru ya deya mndru, au ya dhulumu mndru mba hindru, au ya renge ya mndru 20 euros, au 100 euros, même milioni de millions, même milliard. Yo mapesa mafitsi. Mapesa mtsutsu ha régler hata nika mndru. Umenya mwana. Umenya wana. Uviole wana titi. Uviole wana watiti. Ntsi wana wahu. Ntsi uviole wandru madzadze. Na iyo kaidja ruhusiwa harumwa dini. Kadja viole wandru makoko, na iyo haramu toujours. Kadja viole wandru maduhazi wa 20 ans na 25 ans, na iyo toujours iyo hatwari. 5 ans. 5 ans. 5 ans. Même pas 3 semaines. Basi, même pas 3 semaines. Même pas 3 semaines. Ya Ilahi. Ye mdzadze he mna mwana mtiti woyi. Kuyadjusa we matso yo une mna mwana yamenyewa. Yamenyelewe maesha. Ye wa pvili tsena yadjusa uyangalie mwana wa 5 ans yamenyelewe maesha. Ne wa 6 ans. 6 ans ne wa 5 ans. Bofu, 6 ans na 5 ans. 6 ans na 5 ans. Ye mndru hama nduwo. Ngubulwa ndo zungulia. Ye mndru hama nduwo ngubulwa ndo zungulia. Mndru yatsura umenya mwana wa 6 ans. Mndru yatsura umenya mwana wa 5 ans ze côté zontsi pia yamrenda tsi hindru ye mwana. Ye mndru hama nduwo nguzunguliyo dje. إنا لله وإنا إليه راجعون. يا رب، يا منقذ الغرقى، يا منقذ الغرقى، يا منقذ الغرقى، ويا منجي الهلكى. يا منقذ الغرقى، ويا منجي الهلكى، يا سامع كل نجوى، يا عظيم الإحسان، يا دائم المعروف، يا من يسمع كلامنا ويرى مكاننا، يا خالق الخلق، يا رازق الخلق، يا من هو الله الذي لا إله إلا هو، يا منقذ الغرقى، ويا منجي الهلكى، يا سامع كل نجوى، يا عظيم الإحسان. لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. Utsirangamize hizo wajinga wafanyao. Utsirerebaya hezitrendwa zizinu, ba ngasi wahara. Hezi acte grave zinu. Ya Allah. Utsirangamize yentsi. Utsangamize ye masiwa. Hezi acte ndziro zinu bo wazifanyao. Karitsi radhi nao. Wala karitsi radhi nezitrendwa. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. اهتزت المدينة يوما. Fundi. Ndjiyo harimwa deuxième chose. Raha. Releze ze ndrongo za pvili zadjiri, tsasi ngaridjao bo watukufu, na merantsi ba bititi. Ritimize situation inu, parce que inu c'est très grave, c'est très grave. Ça fait mal au cœur. Ça fait mal au cœur. Ndo ulezi. Intsi ndrongo ya débat ya mndru na mndru. Mndru mbaba na mndru mbaba, jeune na jeune, mdzadze na mdzadze. Intsi wandru wa débateo, uka nike le gari lahangu, nike mapesa hangu, nike nyumba hangu. Non. Inu nde twamaya. Nde futur yahe ntsi. Nde futur yahe ntsi. Inu nde futur yahe ntsi. Ndo ulezi. Ndo wana. Ndo wana. Ndo wana. Nde futur. Ndo wana. Inu nde twamaya rilo nayo. Twamaya mndru mwana. Twamaya ya mndru mwana. Inu nde twamaya. عمر بن الخطاب رضي الله عنه، اهتزت المدينة يوما. Umar halala haishaye omdji wa Madina utremble. Tremblement de terre idjiri Madina. Umar hadjuha haraka. Umar. وجمع أهل المدينة. جمع أهل المدينة. Hatsanganya owandru wa Madina kulluhum. الصحابي الجليل عمر بن الخطاب جمع أهل المدينة. Hatsanganye maswahaba no wandru walo Madina pia. Wakati mtrume hasafu, Umar hawambia, wallahi, hambe kayo mdji wa Madina utremble tsena. Wallahi, eka mdji wa Madina utremble tsena, utremble, ngamdjo mtowani Madina nyontsi pia. ماذا أحدثتم؟ Emfanya dje Madina? Maswahaba, irifanya. Amba, zabari wo mdji wa Madina wa tremble. Amba, iyo nde ezi ya Mngu? Amba, oui, nde ezi ya Mngu, sha ngapvo sababu. كل شيء سببا. Haina ndrongo ngapvo sababu. Mwenyezi Mungu hamba harumwa Qur'an, hamba ngapvo rawangamiza rapveha miro ya madji, ngapvo rawazamisa ho baharini. Mwenyezi Mungu hamba harumwa aya Qur'an, ngapvo ikao rifanya tremblement ze nyumba ziwamia wafu. Yo nde Qur'an nde hamba, Hamba namna mbi zo mwafanya ho mdjini Madina. Omar hamba wallahi l'adhim. Eka wo mdji wa Madina utremble deuxième fois, nyontsi piya mlo Madina, ngamdjo mtowani Madina. Ngamdjo mtowani Madina. Ba déjà mwandiso fanya ndrongo mbi, mtsongeze ardhi yandiso didima, harimwa mdji wa Madinatul Munawwara. Hamba ntsina uka hayi, mimi Omar bin Khattab, niwono mdji wa Madina ngautsimbwao nayi. Hamba pvo ntsumona nizo mfanyao, sha ngami swiri ukana, wo mdji wa Madina ngapvo mbi zifanyiwao. Ndeza tsongezo mdjini wa didima, wa rindindra. Omar bin Khattab. Iyo nde mana pvo Kurani djandjo harimwa ndrongo ya pvili. Nandzo niyambe. Mimi wami ngami mhara. Uka eba ze acte ndziro zinu. Ya uka hata mndru kadjatsotimiza hata même pas un mois. 3 semaines. Kazidjatimu. Wanasi wana watiti wayili, même pas 3 semaines, kazidjatimu. Mndru wo basi asaro. Ya mdjo kenda renge ndopvi tsena. Ebe wasaya kwana bana renge pvangu, pvangu onola harenge wola c'est bon. Kadjapvitsa 3 semaines. Mimi. Izo ndizo mimi zifikiri zangu ntsudjuwa nyinyi. Ngamboka eba owasaya warengo wana, ye kwana undja nvuu, yo nde pvanu nlo mhara. Ndapva omahala nlo mhara, ndrongo mbili, deux choses. Première chose, yeka na urudi tsena inde arenga wasa tsena. Au karenge wola, ndarenge wola, tsibahi wamenye. Yeka na urudi arenga wasa tsena, iwapvo ya bwanda bwanda yo, montsi. Mbili, ye wala warenga utsena wemenyo wana, eka wawono zinu weshoka ola saroha, même pas 3 semaines, bo mze. Ye kwana undja nvuu wamba narirenge pvatsu ba ngaridjo rudi rohe ntswa raru. Le suala. Ye uyelewe hadisi namba wo, yamba oui, kudjodjuwa ta par mwe je mubala. Ta par mwe je bofu, ngamwelewe hadisi. Ye uelewe zo namba wo. Ye uonwe danger. Ta par mwe je meka ngonwe danger bala. Ngodjo tape j'aime bo fundi. Eka ngwelewa ye danger mimi nifikiriyo. Eka ngwelewa ye danger mimi nifikiriyo. Uka wanu wafanyao ze twabiya zinu ya uka tsi ndo yi basi, tsi nda zinu basi. Wanu hena usiku rutsungo shaka fulani aviolewa, mwana fulani amenyewa, fulani. Yeka wadjuha leo pvo tasi waparisa zinu, raziparisa leo pvo tasi. Wambilwa kashaula yarenga wanazi wana wayili wa 5 ans, 6 ans, c'est fini, wasaharoha. Yikwa na urenga nvuu, wamba narenza tu mafitsi, wana ngadjo fanya narenge. Yikwa na urudi wandja nvuu. Yikwa na undja kurwa djitsena, wamenya pvao, ili pvao wamenya wana wandru tsena. Eyapvo wana kwadji harimwa danger. Eyapvo wana kwawatsi harimwa danger. Eba pvo wana kwatsi harimwa danger, wanazi wana watiti, ngamuziso ha Mnyezi Mungu. Ngamuso le swala ha Mungu. Mimi eka mndru nguni yangu yo mbali, eka ngonandzo mbali, sha ngamuziso ha Mungu. Lillahi, ha Mnyezi Mungu. Ho ulezi no wana watiti. Ndo wana watiti. Yo nde le swala nuzisao. Fundi, endelea ye nukta ya pvili, eza djiri za pvili nda zipvi. Ngamwandzo nendeleye ye nukta ya pvili. Raha nedjendeleye ye nukta ya pvili. Namnisamihi kwa ngamdjuwa kaza minuti ngizo ntsashi, ndjo mwambiyani ye point ya pvili, eza djiri nda zipvi tsena, eza pvili. Raha nedjadje nukta ya pvili nahwambiye eza djiri. Namnisamihi pvo navumbuwa Umar ibn al-Khattab. Nivumbue kiswa yahe ndzima basi. Ili wandru washenkeze. Ili wandru washenkeze Umar ibn al-Khattab. Mnisamihi mnike yinu, wana dakika washashi. Raha nedjandje deuxième partie nitowe mna exemple mwema. Ili rishenkeze wandru madawana masahaba mtrume. Umar ibn al-Khattab. Wakati yaka Amir al-Mu'minin. Yende yaka guide, leader, dhwamana. Basi haka udoroha ye tunda ezidjiriyo malahoni. Subhanallah al-azim. Hadoroha waye en personne. Umar! Ye ndjo malahoni. Ye tunda. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ye undjiya hadwangal eya lambe ndrundo. Eya tsula ndo. Ye ulo mwade ndo. Ye utsi mwade ndo. Eya ulo aya ndo. Eya deziwa ndo. Ye umano ni mndru mmahe ndo. Ha! Ye umano, hata ye umano ni mndru mme. Ye henda yatre suluhu. Dhwamana wa kamili. Amir. Président wa kamili. Umar ibn Khattab. Hadondjo malahoni. Hata ngapvo usiku hadungana na Abdurrahman ibn Auf. Fundi, amvumbulio kiswa ndzo basi. Mwenyezi Mungu na ubariki ka ushindi upartager video ya leo. Ba tsidjwandza haina mndru yaishiliye video ya leo yinu. Usikitifu unu. Ye masikitifu ya Mwenyezi Mungu nadjaanlie mpartager grâce à Allah, hasibu Mwenyezi Mungu. Hakuye video ya leo. Mwenyezi Mungu adjaanlie rishenkezo wandru wao. Mwenyezi Mungu adjaanlie haina mndru yaishiliye video yinu, rishenkezo wandru wao. Sa Umar, haroha, bo fundi ye kiswa iyo handze fidjo, nitimize kiswa ilo ndjo harumwa partie ya pvili. Basi Umar bin Khattab, yafanya. Haroha ye na Abdurrahman ibn Auf. Baanda hela yensha. Baada salat al-isha. Wazunguliya hwe malahoni no midji ya hule. Tsi Madina, pvanu hasa zungula Madina pvaha harimwa emidji malavuni yo. Hasa angaliya mtru alona mwana nyumba mtiti, huhuna mwana nyumba mtiti. Ngudo angaliya ze nyumba. Yangaliya lamba hindru ni yatsuhula. Yende kata ndrongo za saa 8 za masihu. 1 heure du matin, 2 heures du matin. Ya alfajiri ngiyo ndrongo za 5 heures kelila, 6 heures, 5 heures. Basi 2 heures du matin, randzi pvo laesha. Pvala dunga dayi na swahaba pvo Abdurrahman ngutso zunguliya. Ewa, wawalimba hindru, mashallah. Wawalala, mashallah. Ewa, ah, c'est bon. Basi hapviri haparisa nyumba. Haparisa mndru mdzadze. Haono mndru, uvuwa moro. Umar hatsengela pvala hangaliya. Haparisa mndru mdzadze. Ye masihu yala 2 heures du matin. Hakaza nyungu, havuziza moro, mro. Umar hamuzisa, ya umma, ye urende, wo mro uza bare. Hamba, pvanu karidja lamba hindru leo, shahula rakanisho shihisa. Umar hadidima, Umar harindinda. Tremble ro, pu, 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 Umar. Umar mwendza nvu shujaa, uko wana na makafiri, Umar. Harindinda hata hakama, hama tsidjidji, harindinda, ti, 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 hakama mdru yahafa djau, ngurindito, rrr, pvuye ishi mdzadze ula hamba pvanu, wanangu ngo unandzaya. Ye mdzadze ula katsudjoka ula Umar. Ye mdzadze, hamba kudja lamba hindru leo, hamba pvanu ngasina ndzaya. Hamba, ye nyungu wakaza we shwende, nyungu sufuria iyo. Hamba yao mawe, sha isho tsi shahula, mawe. Hamba pvo tsitiya madji, tsirenge mawe, pierre tsitiya harimwa ye nyungu, sufuria. Ilo watoto wadjo kubali walale, haka ngo unandzaya. Na pvo tasi, mdru natsahe mba hindru, ndjeni wanike. Sha pvo masihu, kwana ukiri walale ze ndzaya. Pvangu ngamdungo wambiyo ka eshahula kashidjayiva. Subhanallah, mwangaliye tabu tsiyo. Ngudjo ambiyo wana ukana mlale be shahula kashidjayiva. Watoto wadjuwa, mama, ngarisa ndzaya. Ah, kutsona kungisho pvo, mdzadze wa mwana. Dju mdzadze roho, maskini, ça fait mal au cœur. Mdzadze roho. Na mlale be shahula kashidjayiva. Pvaho watoto wandja kurwaji wangaliye. Izo kweli mdzadze nge. Mdzadze kadjasiuha. Ngaliya ze tabu za mdzadze. Kadjasiuha. Ngutso angaliya. Ye nyungu wala wadjuwa. Mama, ngasina ndzaya. Na mtruliye ba toujours we mro nga upvihao. Ili wasubiri wasiuha hata pvo tasi. Yadjo roha ende yatsembe ndo yadje wanike. Umar haroha matsozi. Umar haroha matsozi. E mdzadze ula hamba, ahin min Umar. Hamba, izo piya. Ngwambiyo Omar, mdzadze katsudjoka ula nde Omar. Katsudjoka ula nde Omar. Ngumwambiyo, tsabu yapvo Omar halalo hahasiuha. Katsina haja nasi ukarila ukamdjala. Tsabu wonde yaritrendeya ya Omar. Mdzadze hamba le kalima ilo. Hamba ahin min Umar. Hamba maskini Omar. Vavo wonde aritrendeya, na vavo kasidjuwa risila ukarisila lala ho wakura. Mdzadze kasidjoka ula nde Umar ibn al-Khattab. Umar haroha matsozi ya mshindi, matsozi ya mshindi. Umar. Kadjarongowa, kadjamba ye Umar. Umar hambiya mdzadze nilinde. Umar harambiyo. Umar harambiyo. Abdurrahman ibn Auf hadungu Umar. Abdurrahman ibn Auf amdungu Umar. Harambiyo, Umar harambiyo, matsozi. Nge hama mdru yafiwa. Hama mdru yaza mwana mozho yahafa. Hama afiwa ni mwana. Umar harambiyo. Harambiyo. Abo mdzadze nilinde. Harambiyo. Harambiyo hata wasuli Madina. Umar hende ndjo harimwa ze magaze. Uka Umar mdru muadilifu. Ye uzunguliya saidiyo mawanantsi ne maraiya watsitabihi. Umar hende harimwa ze magaze. Zahe shahula, ye nganu, ye ntsohole, mafura, matra, ya kurenga ndo usaidiya wo umma ne le twaifa. Umar hende harenge djuniya, djuniya, guni, djuniya, sac, sac. Handiso renge nganu yetriya, harenge nganu hata harimwa sasha hatriya, harenge mafura hata harimwa bakunti djindrini na bahano abaya, bido hatriya, harenge djau, harenge ire wo mfiza kabala tsidjindrini hatriya, harenge nyama ya kabala harimwa tsidjindrini hatriya. Omar harenge ze nganu ze sukari ngutsodjaza. Hadjaza le djuniya lila, sukari, nganu, djau, ntsohole, hadjaza baka, hafungu. Hambiya Abdurrahman bin Auf, ihmil alayya. Djusa le djuniya unisaidiye ba ngono ngilo dziro unrihe.